Ассалаумағалейкум рахматуллахи ва баракатух, бауырлар, қалдарыңыз қалай? Каспи Голдты ресми түрде 16 жастан бастап ашуға болады. Сіз онлайн Каспи приложение арқылы заявка бере аласыз. Одан кейін оны кез келген филиалда Каспийден алып кетуге болады. Немесе стендтер бар ғой, торговый центрлерде Каспи Ред деп тұратын. Осы жерде осындай болса, осындайлардан алуға болады. Онлайн оформление жасап болғаннан кейін Каспи терминалдардан, яғни банкомат карточкалардан алуға болады. Каспи картамат дейді ондайларды. Так, филиалға барсаңыз, промо-стенд, ретке барсаңыз, оригинал удостоверениеңіз керек, және телефон номеріңіз керек, телефоныңыз, сонда код келеді деген сияқты. Сізге өз атыңызға именной Каспи код жасайды.